Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola lethu kwizwe lethu. Seliphinde lafika ke lo xesha lokubana ke sidibane ndinothulele ezemidlalo ngobunjalo bazo. Baphulaphula apha ke siza nomba ke ophuma phaa kumaneja ke weqela leKaizer Chiefs umnumzana uBobby Motaung, apho ke bethetha malunga nabadlali abathe bagaleleka phaa kwiqela leKaizer Chiefs, kuquka kubo ke uDu Preez kuye kunye ke noKwinika kunye ke noSethemba Sithebe. Uthe kuBobby Motaung afuna ungena kakhulu ke kulo mbuzo xa ebebuzwa ngonondaba into yokubana na makazikhuphe zithi ke aba badlali sebephaa ngaphakathi. Wathi uBobby Motaung abantu babasava ntoni ngalaa mini ke bazobe bememeza ke abadlali abakhoyo apho, bazobe bememeza ke nabadlali ke abahambayo phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Uthi ke uyacela izinto mazenziwe ngohlobo lwerayithi ngoba ke balinde usuku ke apho bazomemeza khona ke abadlali abasayinwe liqela ke leKaizer Chiefs, ngoba uthi uBobby Motaung baninzi ke abadlali abazogaleleka phaa, hayi ngoDu Preez yedwa, ingangoKwinika yedwa, ingangoSithebe yedwa, baninzi ke abadlali ke iKaizer Chiefs zokothusa ngabo bantu phaa ngolaa suku zobememeza abadlali ke abazothi ke abadlali abasayinwe liqela leKaizer Chiefs, naphinde futhi ke amakhosi amemeze ke abadlali abazawuhamba phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Baphulaphula apho ke izobe ikhulula ke intliziyo zabantu, apho ke izobe ikhulula ke zonke intetha ke bezithetheka malunga neqela ke leKaizer Chiefs, njengokubana ke seyithe ke yazikhulula iintliziyo zabantu apha ke kumqeqeshi ke yabaxelela into yokubana kumqeqeshi ke weqela leKaizer Chiefs ke nguArthur Zwane. Enye into ke baphulaphule funeke ke siyigqinise ngake ooBobby Motaung ke kuyo yonke ke le nto iza kwenzeka okanye ke kweli phulo ke leKaizer Chiefs, njengoba kucaba ke iKaizer Chiefs kwiphulo ke lokwenza itimentsha, nga uBobby Motaung ke angahambela kude angaphazamisi phaa, anikeze uArthur Zwane aqhubeleke. Futhi kuyabonakala into yokubana ke noKaizer Junior Motaung ingathi babona ngelihlo eliyi-one phaa noArthur Zwane, nga bangayekwa ke baqhube bonke, uKaizer Junior Motaung abe lapha ke xa ku-Arthur Zwane ke bacebisane, futhi ke yonke into uArthur Zwane azothi ayidinge bamnikeze, ngoba beke kwalinga baphinde bakhokhelise uBobby Motaung phaa wasesiphazamisi phaa ku-Arthur Zwane, kuzawuphinda kumoshakale kule team, futhi ke izawuphinde ke no-Arthur Zwane angenzi into ezintle, futhi bathi ke abantu ke makaphume nga uBobby Motaung yena angahlala phaa eziofisini abukele, kuyekwe ke uKaizer Junior Motaung kunye ke nale ndodanyana kwa-Arthur Zwane, ngoba kuyabonakala into yokubana ke banako ukuvana, banako futhi ke ukubona ngasonye. Sifuna loo nto ke phaa etimini, ngoba kuyacaca into yokubana ke uBobby Motaung apho kuphathe isandla sakhe kumoshakala yonke into phaa kulaa tim, nga angabuya ngasemva nikezela abafana ke baselula bathathe intambo. Baphulaphule, ndifuna ke ndive nakuni into yokubana ke niva njani ke ngale ndaba kaBobby Motaung, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukele.